vista de gloria y de inmortalidad. Roguemos al Señor. Te lo pedimos, Señor, por estos niños que acaban de ser bautizados. Despacio. No lo tapas, llegan al reino de los cielos. Roguemos al Señor. Te lo pedimos, Señor. Para que los papás y los padrinos sean ejemplo de que viva para eso. Roguemos al Señor. Te lo pedimos, Señor. Para que revele en todos nosotros la gracia del bautismo. Roguemos al Señor. Te lo pedimos, Señor. Novios. Amén. ¿Cómo es acá? ¿Cómo es acá? Iniciamos ¿Cómo es la ahí? liturgia. Haz que crezcan en la vida matrimonial de estos nuevos esposos las flores de la espiritualidad, sencillez, amor y unión, como crecen las flores del camino, y puedan imitarte. Fruto de nuestro trabajo, y que son muestras de que nos amas y nos das el alimento diario. Pan y vino. Te presentamos estas hostias y este pan para que se conviertan en el cuerpo de Cristo y alimente la vida matrimonial de estos nuevos esposos. También te presentamos, Señor, el vino que se convertirá en la sangre de tu Hijo, para que sirva de salvación y ayuda en las dificultades de estos nuevos esposos. Sea agradable a Dios Padre Todopoderoso. El Señor Reciba de tus manos este sacrificio para alabanza y gloria de su nombre, para nuestro bien y el de toda su santa Iglesia. Recibe en tu bondad, Señor, los dones que te presentamos con alegría y guarda con amor de Padre a quienes has unido en alianza sacramental. Por Jesucristo nuestro Señor, el Señor esté con ustedes. Y con tu espíritu. Levantemos el corazón. Lo tenemos levantado hacia el Señor. Demos gracias al Señor nuestro Dios. Es justo y necesario. En verdad es justo y necesario, es nuestro deber y salvación. Darte gracias siempre y en todo lugar, Señor Padre Santo, Dios Todopoderoso y Eterno, por Cristo Señor nuestro. Porque en Él estableciste la nueva alianza con tu pueblo, para ser partícipes de la naturaleza divina y coherederos de tu gloria, a los redimidos por el misterio de su muerte y resurrección. Toda esta abundancia de su gracia e inmensa bondad la has significado en la unión del varón y de la mujer, para que el sacramento que celebramos nos recuerde del designio inefable de tu amor. Por eso, con los ángeles y todos los santos, te alabamos diciendo sin cesar:
Santo eres en verdad, Padre, y con razón te alaban todas tus criaturas, ya que por Jesucristo tu Hijo, Señor nuestro, con la fuerza del Espíritu Santo das vida y santificas todo, y congregas a tu pueblo sin cesar para que ofrezca en tu honor un sacrificio sin mancha, desde donde sale el sol hasta el ocaso. Por eso, Padre, te suplicamos que santifiques por el mismo Espíritu, porque Él mismo la noche en que iba a ser entregado, tomó pan, dando gracias te bendijo, lo partió y lo dio a sus discípulos diciendo: tomen y coman todos de él, porque esto es mi cuerpo que será entregado por ustedes. Señor mío, Dios mío, te amo y te adoro sobre todas las cosas. Del mismo modo, acabada la cena, tomó el cáliz. Dando gracias te bendijo y lo pasó a sus discípulos diciendo: tomen y beban todos de él, porque este es el cáliz de mi sangre, sangre de la alianza nueva y eterna, que será derramada por ustedes y por muchos, para el perdón de los pecados. Hagan esto en conmemoración mía. Señor mío y Dios mío, te amo y te adoro sobre todas las cosas. Este es el sacramento de nuestra fe. Anunciamos tu muerte, proclamamos tu resurrección. Ven, Señor Jesús. Así pues, Padre, al celebrar ahora el memorial de la pasión salvadora de tu Hijo, de su admirable resurrección y ascensión al cielo, mientras esperamos su venida gloriosa, te ofrecemos en esta acción de gracias el sacrificio vivo y santo. Dirige tu mirada sobre la ofrenda de tu iglesia y reconoce en ella la víctima por cuya inmolación quisiste devolvernos tu amistad, para que, fortalecidos con el cuerpo y la sangre de tu Hijo, llenos de su Espíritu Santo, formemos en Cristo un solo cuerpo y un solo espíritu. Que Él nos transforme en ofrenda permanente, para que gocemos de tu heredad junto con tus elegidos, con María la Virgen, Madre de Dios, su esposo San José, los apóstoles y los mártires, San José María Escribá y todos los santos, por cuya intercesión confiamos obtener siempre tu ayuda. Te pedimos, Padre, que esta víctima de reconciliación traiga la paz y la salvación al mundo entero. Confirma en la fe y en la caridad tu iglesia peregrina en la tierra, a tu servidor el Papa Francisco, a nuestro obispo Gilberto, al orden episcopal, a los presbíteros y diáconos, y a todo el pueblo redimido por ti. Conforta con la gracia del santo matrimonio a tus hijos, Diógenes y Carol, Alexander y Norma, Wilfredo y Gertrudes,
Hernán y Giovanni, a quienes felizmente has conducido al día de su matrimonio, para que la alianza que han sellado en tu presencia la conserven a lo largo de toda su vida con tu protección. Atiende los deseos y súplicas de esta familia que has congregado en tu presencia. Reúne en torno a ti, Padre misericordioso, a todos tus hijos dispersos por el mundo, a nuestros hermanos difuntos y a cuantos murieron en tu amistad. Recíbelos en tu reino, donde esperamos gozar todos juntos de la plenitud eterna de tu gloria. Por Cristo, Señor nuestro, por quien concedes al mundo todos los bienes. Por Cristo, con Él y en Él, a ti Dios Padre omnipotente, en la unidad del Espíritu Santo, todo honor y toda gloria, por los siglos de los siglos. Amén. Todos decimos: Padre nuestro Que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. A continuación vamos a dar la bendición especial a los nuevos esposos. Invoquemos, hermanos, sobre estos nuevos esposos la bendición de Dios para que proteja con su auxilio a quienes ha unido en el sacramento del matrimonio. Padre Santo, autor del universo, que creaste al hombre y la mujer a tu imagen y has bendecido la unión matrimonial, te rogamos por estas esposas que hoy se unen a sus esposos en alianza de bodas. Descienda, Señor, sobre ellas y sobre el compañero de su vida tu abundante bendición, para que en el gozo de su mutua entrega se vean rodeados de hijos, riqueza de la iglesia, que en la alegría te alaben, Señor, y en la tristeza te busquen. En el trabajo encuentren el gozo de tu ayuda, y en la necesidad sientan cercano tu consuelo. Que participen en la oración de tu iglesia y den testimonio de ti entre los hombres. Y después de una feliz ancianidad, lleguen al reino de los cielos con esos amigos que hoy les acompañan. Por Jesucristo nuestro Señor. Amén. Señor Jesucristo, que dijiste a tus apóstoles: la paz les dejo, mi paz les doy. No tengas en cuenta nuestros pecados, sino la fe de tu iglesia. Y conforme a tu palabra, concédele la paz y la unidad. Tú que vives y reinas por los siglos de los siglos. Amén. La paz del Señor esté siempre con ustedes. Y con tu espíritu. Como hijos de Dios pueden darse la paz. A ver, Joaquín, Hachamanta Cruz, la paz allá. Los demás después damos la paz, por favor, bien. A ver, solamente la paz. Este es el Cordero de Dios que quita el pecado del mundo. Dichosos los invitados a la cena del Señor. Señor, no soy digno de que entres en mi casa, pero una palabra tuya bastará para sanarme.
llenos de gozo, celebremos las bodas del Cordero, recibiendo a Cristo glorificado en su cuerpo y en su sangre, que son nuestra fuerza y vida, especialmente para los nuevos esposos. Es el momento de la comunión. El Padre primero la dará a los esposos.
participar en tu mesa, Señor, te pedimos por Hernán y Giovanna, Wilfredo y Gertrudis, Alexander y Norma, que se han unido en santo matrimonio para que te sean siempre fieles y den testimonio de ti ante los hombres. Por Jesucristo nuestro Señor. Amén. El Señor esté con ustedes. Y con tu espíritu. La bendición de Dios Todopoderoso, Padre, Hijo, Espíritu Santo, descienda sobre ustedes. Amén. La Santa Misa ha terminado. Podemos irnos en paz. Demos gracias a Dios. Muy bien, muchas felicidades, don Hernán y doña Giovanna. Don Diógenes, muchas felicidades. Muchas felicidades, Alexander. Muchas felicidades también a los padrinos que lo están acompañando. No, los padrinos son los nuevos papás familiares. Padrino una cuchabanta, cayo bequisipa, canto. Muchos papás, muchos mamás, una vez que todavía estaba aquí de Tingicho. Y a la patuncia cae familia Kunata, Sunata, cristiano que na causa que no maya cae de tu culpan happy, no, sino que siempre tampona el segredo cae vida cristiana, jampuna manta de pego, guarda kunapas, jampuna manta de pego, guarda kunapa, pajarimicha, una cristiano como manos una pero garantos. Muchas felicidades. El neopasta, firmachisa cristiana, chay prakipanta. No pasan que los surgis, personas que estaban en la misa, dos madrina. Testigo. Kami apa pa? ¿Está la Santa Vida, señora? Sí. ¿Ha visto los que se han casado? ¿Su nombre? Bajarlo, ¿no? Bajarlo. No hay ningún compromiso.